Pasti ada penyambutan. Oke, oke, oke. Iya, horas di rantau, oke. Pastinya. Horas ma di hita saluhutna. Betul sekali. Angka bangso Batak na di liat portibi on. Iya, tarlumobi ma. Khususnya di Riau, Pekanbaru. Pekanbaru. Iya. Jadi angka jolma di bagasan do borngin da, angka dainang. Di bagasan borngin molo mananda au, do mananda ituan on, goarhu tetap dope si John Lennon Sianipar, jala goarhu tetap dope Enong Marlina boru Siregar. Jadi ala tetap dope goar nami, tetap dope i, makana hami jo mambuat acara di bagasan borngin on. Tak akan tergantikan nanti. Jadi, sai horas ma tutu saluhut angka pemirsanta. Betul sekali. Mete-mete, hipas-hipas, hipas-hipas saluhutna. Iya. Ya, selamat menyaksikan dari jam 9 sampai jam 10 ya, Ito, ya? Iya, betul sekali. Jadi langsung tangkap ma jo telepon on, Ito. Anu, angkat ma jo. Halo, selamat malam, Horas Rantau. Halo, selamat malam. Halo, malam selamat. Sian ise on, Ito? Sian boru Simaremare. Boru Simaremare. Boru Simaremare. Jadi hamu nuaeng, Ito, tinggal? Simpang Padat Karya, Palas. Simpang? Padat Karya. Padat Karya, Palas. Itu rumah padat ni orang ate? Di lambungna padat on berarti adong longgar. Longgar. Saotik, saotik, saotik. Jadi boha do kabarta disi, Kak? Sehat. Sehat. Angka keluargata? Angka keluargata sehat do? Sehat, sehat. Sehat, sehat. Molo kantong i kira-kira? Hampir sehat. Songon i ma. Songon i ma. Molo halak hita mangkatai tarsongon i do, molo disungkun angka dompet do dihatai do kantong pasti songon i ma. Ndang adong hea mandokkon na agak jelas kah? Pasti ada perubahan. Kirim salam ma jo, te. Oke, baik, baik, oke, Kak, oke, Kak. Salam-salam ma jo, Kak. Tu punguan Aritonang se-Palas. Iya. Oke. Punguan Matondang se-Pekanbaru, Situmeang. Iya. Dohot tulang na adong di Sudimulyo. Sudimulyo, oke. Sudimulyo. Tulang Putri. Ya, Pak Putri. Bah, dipamate. Berarti holan pasahathon salam-salam i do kakak i? Iya, ndang, kemungkinan adong sega jaringan, manang na ro dongan na samping i, manang na tarkontak otik, manang terdeis, tarsongon i tong. Sing nunga telepon i, mangkatai songon i. I do te. Ro anakkon niba iganggu. Hape mate ni. Hape mate. Jadi tacoba te, dia manang angka dainang, naeng martelepon, naeng kirim-kirim salam. Dohot na mangkirim hepeng boi, boi do tong diterima di 076164634. Iya. Tapaima sahalak nai di dongan angka na martelepon. Betul. Pas adong masuk ate, huangkat ma jo te. Oke. Halo, Horas di Rantau. Horas di Rantau. Horas, Kak. Horas di Rantau. Boru aha hita, Kak? Boru Panjaitan. Oh. Boru Panjaitan. Horas ma, boru. Horas, ho. Horas ma tong. Au marga Sianipar do sian Tarutung. Hamu sian dia? Dari Perawang, to. Di Perawang. Wah, di dia hamu Perawang na, boru? I Kilo 4. Kilo 4? Kilo 4. Jonok di Kilo 3. Oh, Kilo 3. Ya, ito marmeam tu Perawang. Boha na, boru? Ya, do ito tu Perawang. Tu Palas. Hah? Tu Perawang. Olo. Ah, tu Perawang, isi do lahir au ito. I do. Isi do dongan ni donganku tong, pusokna di tangan. Dongan ni donganmu ate. Au pe apala dongan ni donganku isi do. Salam-salam ma jo to. Oke. Ah, mana boru bah? Marga aha boru i, bebas ma boru. Oh, tu punguan Sianonghudon Perawang ate. Oh, oke, mana boru, ya. Tu halak oma. Tu kakak Pekanbaru. Sahat ma tutu. Laguna aha do to? Oh, langsung nama mamereng pilihan lagu. Na boru? Ya, kita tampilkan di daftar lagu. Oke, kita tampilkan ya. Ini dia. Ini pilihan Tito nomor 1, Unang Ganggu Roham, nomor 2, Weang Google, nomor 3, Holong ni Dainang, nomor 4, Moneter na Biru. Holong ni Dainang. Nomor 3. Nomor 3. Holong ni Dainang ate. Holong ni Dainang ate. Berarti tung mansai godang do holong ni dainang itu ya, kageleng na on ate, ito. Oh, betul. Jadi adong salam-salamuna be ito be? Songon i ma jo to. Oh, songon i ma ate, ito ate. Ito ma dohot edo i. Oh, horas ma ito. Horas ma, horas. Oke. Mauliate ma ito da. Oke. Oke, selamat malam. Selamat malam. Mandok mauliate do hita ate ito. Iya. Langsung dua panelpon di segmen na parjolo on nangkaning boru Simaremare. Simaremare dohot boru Panjaitan. Ito dipillit, jimolo nomor 3 ise ma nomor telepon? Eh? Boru Siregar. Boru Siregar. Molo ndang boru Siregar, na asing ni i. Molo boi nian la Situmorang ma nanti. Anggo ndang boi be kaluar i. Ai gombok. Hape gombok 15 nanti. Na marrante i do on. Oke ma, ada bang. Dipillit nomor 3 ate. Holong ni Dainang. Jadi sai asi do rohangku mangida hamu angka ama i molo di portibi on. Alana holan hami angka dainang i do angka boru i. Kami hamu dainang ate. Kasih ibu, holong dainang, tangiang ni dainang. Alai do habiaran. Holan sai saportibi on, adong do Amana di surgo i. Bercanda kali lu. Oke, kita tampilkan ini dia, nomor 3. Holong ni Dainang. Oke. Oke. Mauliate, ate, godang ma nangkin di hita nangkiningan boru Panjaitan na sian Perawang, na marequest lagu i ma nangkiningan Holong ni Dainang. Langsung ditampilkan nangkin di parendenta i ma Arvindo Simatupang. Betul. Molo Arvindo Simatupang itu adalah idolaku. Ah, sarupa au pe da bah. Molo soarangku ndang hea mirip tusi, alai pangalahoku mirip do tusi. I do ate. Asal ma pangalaho ni angka na teriani, teraniaya. Teraniaya. Itu cucian. Cucian kan harus teraniaya terus. Alai bajuna do dianiaya. Oke, di pudi ni i ate. Iya. Masih kita buka line telepon di 0761 64634. Ya. Nga sai ningku buti. Iya. Alai hurang dibereng ho tong. Alai ni pondingkon do ra ate. I do bah. Molo songon tu ponding molo itu, molo tingki on zaman-zaman ni si meriam beli ma tong. Oh, i do ate. Hape dung sonari meriam bambu. Meriam bambu i do. Hami tung na jolo molo mangendehon angka lagu-lagu na jolo. Angka di Mikadon Sibuhati, angka lagu ni na Gelas-gelas Kaca. I do ate. Dohot Dingin Malam Ini, songon on ma tong obuk na pas. Obuk na jolo nimu. Obuk na jolo tong. Antong ingkatongku na moba. I do. Alai molo nang pe songon penampilan niba, penampilan na jolo binaen. Anggo sonari nitampilhon, apalagi nang hita terutama anak Batak. I do ate. Sila diterima. Ndang hea menolak i. Ndang hea menolak i ate. Menolak hita do. Ise be. Nang pe songon i. Ise be nimu. I do bah. Jadi ito saotik bah pemberitahuan ate. Iya. Tu hari Kamis na naeng ro. Iya. Siapa tahu adong na berbakat, pastinya ada yang berbakat ya. Betul. Apalagi halak Batak. Na naeng marende bintang tamu di acara Ton Horas di Rantau. Iya. Alani minggu depan adong do langsung musikta sian i Parmusik ate. Iya, betul sekali. Boi do langsung dihubungi au sandiri, manang na itoku si John Lennon Sianipar, manang langsung tu Facebook ate, Facebook ni Horas di Rantau. Horas di Rantau Ria Televisi, boi do langsung dihubungi hami. Manang langsung tu 076164634. Di angka na naeng marende, di angka na naeng manortor, di angka na naeng marebas, boi do sude dison. Bebas. Iya, bebas. Yang penting berbau lagu-lagu Batak. Betul. Khas sian Batak, khas sian Toba. Betul. Iya. Asal mangkasang, tangkap ma jo. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Selamat malam. Horas ito. Horas. Horas, marga hita ito? Batubara. Batubara. Dia tinggal tale? Siak City. Di Siak City. Siak. Siak. Siak City do? Oh, Siak. Siak sama dengan cabe. City. Siak sama dengan cabe. Berarti siak, ndang siak, siak. Siak, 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 siak. I do ma, jadi boha kabarta ito? Sehat-sehat do. Sehat-sehat. Puji Tuhan ma molo sehat-sehat. Ima tutu. I do ba. Jadi di dia ma uli siak lae? Di pangkal jembatan. Di dia? Dupak dia do ito i? Molo siak tong. Di arah tu Dayun, Dayun. Oh, daerah Dayun. I do. Sahat do tu Paket C? Sahat do tu Paket C i lae? Hah? Sahat do tu Paket C? Ndang, ndang sahat. Oh, ndang sahat. Paket B do. Berarti daerah, baen ma salam-salamta lae. Salam-salam ma itongku. Oh, naeng kirim-kirim salam tu angka tu dongan na leleng ndang pajumpang on. Ima da. Oke. Terus on musim ma pajumpang bah. Jadi Nainggolan. Ya. Dugul Silitonga. Oke. Ya. Irak Harahap. Ya. Tamerun Manullang. Oke. Talpas Simanjuntak. Talpas, ya. Holan i do lae, tu dongan-dongan leleng ma pajumpang, boha, boha dibege halak i, ahu kan, asa. Sai mudah-mudahan ma dibege. Anggo ndang dibege, berengonna do i lae. Oh. I do, molo tung pe ndang dibereng annon dison, anggo tondi mangkuling do annon i lae. Dijogo arhon tu bersih-bersih do annon i. I do. Boha tahe molo bersih-bersih? Hat. Hat sih. Jadi nama salam-salam lae be. Tu na tua-tua i. Holan i do lae, laguna i ma lagu. Oke, kita tampilkan di daftar lagu. Kita tampilkan ya. Batubara. Na di Siak Siti. Nomor dia pilih lae. Nomor 1, Unang Ganggu Roham. Nomor 2, Goyang Google. Nomor 3, Mate di Ho Ma Cintaku. Kita tahe lae. Nomor 1, nomor 1. Nomor 1. Unang Ganggu Roham. Unang Ganggu Roham. Ai pala molo aha do ra inang i lae? Anak pala boha dekat-dekat do. Hah? Kan pala boha. Ai na lajang dope lae? Hah? Nga marhasohotan halak lae ningku. Alah, nga. Bah, lajang dope. Oni boleh ya? Oke ma laeku, mulai teguran mau tutu lae ta si Batubara nangkin na siak-siak. Iya, na siak-siak. Siti ate, nangkaning langsung mambuat lagu nomor 1, jala nga marsalam-salam tu angka dongan naung leleng na so jumpa ate. Jala lae pe ndang olo imana mangaku lajang manang naung ama-ama. Na penting ma lae marga Batubara ma na siak-siak nangkiningan nomor telepon ate. Iya, mauliate tetap ya. Jala horas ma tu saluhut warga Siak. Iya. I do, di daerah Dayun ate, daerah Dayun di Paket C, jala di Jamrud. Memang sering do hami son itu. Oh, i do ate. Memang ho angka dalan ni hepeng iboto ho amang di dia bah. Ndang dalan ni hepeng itu. Jadi dalan ni urat. Ndang dalan ni urat. Tong dalan ni pikiran. Ya. Berdalan-dalan. Oh, i do ate. Sekalian bermusik. Oh, tabo nai hamu bah. Tapi masehop ma ison. Ima tutu. Jadi langsung ma kita tampilkan ini lagu nomor 1. Nomor 1. Buat kita. Unang Ganggu Roham. Yes. Oke, ima nangkiningan lagu nangkin sian Siak. Sian Siak, ya, laeta si Batubara, nangkiningan yang tidak mengakui statusnya, lajang pun nggak mau, ama-ama pun nggak mau, jadi apa dong? Bagi dong. Jadi sonari muse, ima itu, itu yang foto itu. Iya. Jadi sonari. Unang Ganggu Roham. Unang Ganggu Roham. Ada sesuatu yang terganggu. Yang mengganggu selama ini pasti ada ya. Makanya didok unang. Ganggu. Unang. Unang, unang. I do. Jangan, jangan, jangan. I do, jadi songon i da be ito, sebelum masuk nomor telepon ate, huda jo. Karena Horas di Rantau sangat banyak sahabatnya ya. Iya, betul. Di Facebook. Karena ingkon dohonon do na goar ni halak i. Salam-salam dari sahabat Horas di Rantau ya pastinya. Iya. Ada edaku, Eda Lisa Kurniawan, Mami Kirana ya, horas Eda yang lagi menonton. Ada juga, langsung ada telepon ya? Saya udah kok langsung ma taangkat ate. Angkat ma nomor telepon ya. Halo, selamat malam Horas di Rantau. Horas di Rantau. Horas di Rantau. Sian ise on amang? Sian Siregar. Siregar di mana? Ai di dia hita tinggal, Ipar? Di Gasip. Di Kandis. Di Gasip, di Gasip lae, Gasip. Di dupa dia don. Sebelah dia lae. Gasip arah Perawang. Oh, tong arah Perawang. Oh, arah Perawang juga ya. Horas ito, horas. Horas ma lae. Horas, horas. Horas. Na torus nga mangkatai hamu. Boha i? Di Facebook, di do. Na torus martelepon lae kan? Do ito? Iya, iya. Huta tu do tari. Olo. Jur lupa-lupa ho. Tapa-tapa ni berarti. Adong lagu ito, si Piliton? Boha ito? Salam-salam ma jo parjolo jo lae. Oh, salam-salam do. Iya. Anu ke 10 se. Salam-salam ma tu sude penggemar Horas di Rantau ate. Iya. Oke. Tu angka dongan na parkarejo. Ya. Na so karejo dope, adong dope. Ah, angka na so karejo songon i lae. Ah, iya. Anak karejo ate. Nah, tong alana ndang karejo malam on dope. Ah, hobi ni ya. Ganti sip. Ganti sip, tu istirahat tong malam. Tu sude ma. Sude ma kene. Na mangaranto di Riau on. Jadi adong dope hira-hira, laeku? Salam-salam. Tu punguan Patogar na adong di Koto Gasib on. Iya. Godang do angka na mambereng ra. Godang do, anggo mambereng acara tong godang do le. I do ate. Alana sian molo sian perasaanku nang agak borat do rasana nuaeng on. Hira-hira tu dia ma mangalangka rohangku, pasti adong mamereng au di bagasan borngin on. Laho tu sa pasti adong mamereng, laho tu sa pasti adong mamereng. Apalagi pala ito boru Regar on ito muna on, pasti godang do mamereng on tong le. I do da, hamu pe godang do mamereng hamu dang i. Godang do mamereng, adong do rasa mar-990 halak maksudna. Au angka na mamereng au. Sian nai pas 1000. Oke ma laeku. Ta langsung ma tapilih tu lagu ate. Taputar ma lagu langsung, tapilih ma lagu langsung da ito da. Oke, kita tampilkan daftar. Dia ma daftarna. Ah, i ma le. Goyang Google nomor 2, nomor 4. Nomor 4, Mate di Ho Ma Cintangki, dohot nomor 5, Tarhalang Cinta baen Sarjana. Nomor dia ma le? Nomor 4 i ma inna, nomor 4 i. Mate di Ho Ma Cintangki. Aga. Mate di Ho Ma Cintangki. Molo nga mate. Dapat tong i holan. Berarti cinta mati dang i? Iya, betul sekali. Lembuku. Parsalian. Ai to. Nga boi hami ro tusi manjalo parsalian, songon na tabohi na kali. Ima da, berarti agak marhepeng nanti. Leon. Oh, lu tu bah, le pa. Baen jo, baen jo suarana, ndang terbege suarana ito i bah. Boa, ninna ito, agak aha nangkin, aha do, mago nangkin sinalli, aha on, ninna on. Boi ma hami ro tusi marsiparsalian ninna, alana hami naeng laho mardalani tu kampung lagi. Betul. Kampung, alai Kampung Lalang memang di Medan agak dao do tik. Oh, boi, boi, boi. Boi. Sadi ma sair le. Manggarar aha do? Alai naeng ma parsalian, naeng ma parutangan do naeng ho. Ro ma jo tahatai. Boha laeku? Sahat ma jo tahatai, ndang pola tahatai dison. Oh, i do? Oh, i do. Bisa ma tahatai ate. Berarti jelas do bah. Anggo do cair do saeman non, sahali mangan. Oke, ma laeku, mauliate godang ma laeku da. Oke le, horas, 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 horas. Nah, sian laeta Siregar, sian Perawang. Na reme martorombo hamuna ito lae on, ah, lagi. Ingot ito dope? Huingot do, oh, iya. Siregar sian Perawang. Sian Perawang, oke. Iya. Bolak sala au lae on Siregar. Bona ni ari do. Dongoran do. Itu saru hamuna. Silali, Dongoran, Sormin, Sianggian. Siregar ndang dohot. Siregar. Ah, i do Siregar. Dinamo ndang dohot. Dinamo. Dinamo. Iya, aduh, i. Dipalas. Oh, dipalas do. I do, Bang. Ulang, salam-salam on tu. Ya, ada Reski Manullang. Ya. Salam da, Kak, ninna. Roger Angelos Ambarita. Salam-salam hami to. Iya. Oke. Oke, kita tampilkan langsung ini lagu dia nomor, ya, Mate di Ho Ma Cintangki. Lagi, soalnya kan udah close. Apa? Saya mau kata kita memang terbege. Ternyata sudah terputar. Ima nangkiningan lagu ni si laeta nangkiningan. Sian si, ise nangkiningan ate? Siregar. Siregar na di Perawang. Iya, Mate di Ho Ma Cintangki. Mo, ale, ale, iya, jangan itu, jangan itu. Ah, nga buru-buru hita. Iya. Rosliana Sinambela, salam-salam, Kak. Oke, mauliate anggi hasian. Iya. Tu itoku Ben Hadat Batubara, jangan lupa salam-salamnya ito. Oke, Ben Hadat Batubara, yes, main dapol-dapol, dapol keyboard. Oke, oke. Oke. Untung Hutapea, salam-salam da ito. Oke, ompungku hasian, Hoto Dongoran. Na di Minas, horas di rantau. Horas nang di huta Hatubuan. Yes, di mana? Oke. Ondi Gunawan Naibaho, unang lupa salam-salam ito ninna. Ya, tunggu minggu depan. Oke, ito. Tu kakakku sabar renta, boru Lubis. Ya, selamat beraktivitas. Minggu depan putar lagu Na Marito dong ninna. Oke, taputar pe minggu depan ate, Na Marito. Iya, jadi tu angka saluhut angka na boi dohonon nami salam-salam ya. Iya, jadi di Facebook Horas di Rantau ate, sahat ma saluhutna. Jadi bagasan borngin on da angka dainang ate, nangkin mangido maaf ahu nangkin ala dibaen ulaon do ate, nangkin na hudok ni tulang itu nangkin malam on, hami bagasan borngin on adong hami partangiangan. Oh, iya. Ima nangkin di dua Kring Santa Ana ate. Jadi bagasan borngin on da amang nangkin mangido maaf ma jo ate, ndang boi ahu hadir, dohot ma ni Silues pe ndang boi ala ni mula ulaon ate. Minggu depan kami akan usahakan ikut partangiangan. Oke. Halak ito ndang dohot partangiangan? Dohot, boi do tong dohot. Oh, boi do ate. Alai di jabu ate. Di jabu sendiri. Martangiang. Martangiang nagari. Oke, Mas, saotik jo, salam-salamku ate. Iya. Tu abahku Ari Situmorang, ya, dan keluarga kakak boru Tompul, jumolo, Sigopulun. Molo Ari Situmorang, jumolo Ari Samosir. Ari Samosir. Ari Lasso. Ari Lasso. I do, Bang. Baru na paduahon ate. Tu siadopanku na burju tetap do, Andreas Situmorang. Nga sai na imana butina mang mamette. Na i lengan iklan on, iklan on. Berarti iklan ma hita na dua. I do, sai setia imana pe kopi, hubaen pe kopi nda hasian da di jabu. I do. Na mau kopi tong main tong. Na mau kopi ningku, na mau kopi ngali-ngali betul. Pos rohami to. I do te. Ingkon nang na bontarna. I do, Bang, tu umakku dohot bapakku na di Pahae. Sehat selalu da uma da. Tu simatuaku na di Siantar ate, horas amang inang, sehat selalu, boi hita pajumpang muse di angka ari na denggan. Ima tutu. I do, tu saluhut ma angka dongan-donganku, manang di dia pe masih da maringanan ate. Tu tulangku Agustinus Sitompul, keluarga besar di Hainet ate. Hainet, iya. I do. Jadi salam-salamku tu itongku si Lena boru Sianipar na di Pekanbaru nuaeng ate, horas-horas ma ito da. Sai lancar-lancar ma usaham. Jadi unang lupa ho boru hasian. Bagi marboru tong na bakat. Nah, ito hasian. Ito hatop ma ho da marhamulian. Alana da nga dipaima-ima si doli manang si baoa ni ma ate, mudah-mudahan ma hatop ma ho muli da boru hasian da, di ito da. Jadi nang pe songon i di doma na di huta, selamat malam ma inong. Horas-horas ma, marsitangiangan ma hita, sai horas-horas ma hita di pangarantoan on. On ma pe sai mangaranto do, hami tong mangaranto sude son. Sude hita di portibi on sude do mangaranto. Mangaranto, ai mulak tusi do hita muse di tingkina. Di tingkina pute. Ya, betul sekali. Jadi nang pe songon i di ompung ni si Lois, selamat malam di amang simatua ate, dohot inang simatua, selamat malam, nang pe songon i la amang, sehat-sehat ma selalu ate. Di nantoari sada agak marsahit do natua-tua i da ba. Natua-tua sian. Sai hatop ma da ba. Hatop ma sehat ate. Didaoni Tuhan angka parsahiton. Betul sekali. Humisar muse pardaingon ate, pamatangna ate, boi mangula angka siulaon muse. Betul sekali. Alana namboruku pe da ba, namboruku na marorot ahu di tongon mulai gelleng. I do, namboruku Sarida Dongoran ate, manang Mama Preti. Jadi, ya, jadi salam-salamku tu punguan Raja Sianipar na ro di Pekanbaru, nang pe songon i di punguan Raja Hutagalung, nang pe songon i punguan Raja Silalahi, nang pe punguan ni parsaoran nami. Horas ma tu selamat malam, nang pe songon i inangudaku na di Palas, inanguda terbaik nomor 24 kalau nggak salah. Kok belum terbaik nomor 2, masih nomor 24. Selamat malam inang, selamat partangiangan ma ate. Jadi, baru, hera godang dope waktuta. Ai, do, hera godang dope, na ro songon na tinggal. Punguan Situmorang dohot Siregar, saluhutna na adong di Pekanbaru pastinya, ya. Pasaribu, Galingging, saluhutna na adong di Pekanbaru. Betul sekali. Riau dan di saluhut portibi on. Ima tutu. Jadi nang pe songon i di parhinaos ate, di na mandalani nuaeng mardenggan daging, di umurna nuaeng 8 bulan. Jadi hira-hira di bulan sia ma nuaeng imana hipas. Jadi pastinya sehat selalu. Iya, sehat-sehat selalu. Lancar-lancar saluhutna. Iya, betul. Keadaan sehat ma ate. Keadaan sehat. Jadi marsitangiangan ma hita di amang angka dainang ate, sai dao-dao ma angka parsahiton. Sai jonok-jonok ma angka rejeki, jonok ma pasu-pasu, jonok ma di hita nang pe songon i angka holong ni roha. Pasti. Ya, jadi bagasan borngin on mansai godang dope nang sidohonon nami ala nga tingki nga mulai manjonoki. Asa jompa hami mandongani angka pemirsanta na di jabu manang di dia pe maringanan ya, dari jam 9 sampai jam 10. Jadi godang do angka kesalahan nami pastinya, sian pangkataion nami, pangalangkaion nami. Manang saluhut ma tahe, obuk nami marsiganjang, marsiganjang, sapi, adong gaya. Boi tapadenggan ate, di angka ari-ari na denggan, angka ari-ari na mangihut, di Kamis depan pastinya. Iya. Jadi bagasan borngin on amang dainang ate, di mewakili kerabat bertugas ahu John Lennon Sianipar. Dan saya Endang Merlina boru Siregar. Iya, kita ketemu lagi di minggu depan dan di waktu yang sama. Jadi sebagai lambang tembang terakhir ini dari nomor 5, Tarholong Cinta baen Sarjana. Horas. Horas, horas, horas. Cinta na tulus sian roha, rap ho do ahu bahagia. Aek di Siborang, inda bisa ahu marla